Selamat ngalih hari sereta tabi basa nuju semua. Aku Crispin Fowler deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Iban. Berita dipun enggau Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg mujur datai di Seoul, Korea Selatan ngulu aum Komiti Eksekutif Regional Islamic Dakwah Council for Southeast Asia and the Pacific Rise Up ke-36. Bilun khas di tepan Premier Sarawak mujur terengkah ba Padang Bilun Antarabangsa Incheon urung pukul 9.25 malam hari 2 jam menuanya. Penatai iya diambat Sapit Menteri Beupis Premier Sarawak Pengatur Projek Agensi Pemansang Kandang Menua DBKU enggau Perkara Islam Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, Sapit Menteri Ekonomi Datuk Hanifah Hajar Taib, Sekretari Kehormat Rise Up Datuk Muhammad Marzuki Muhammad Omar yang di-Pertua Kaunsil Islam Sarawak Datuk Misnu Taha enggau Mufti Sarawak Datuk Kipli Yasin. Kena hari 3 Premier Sarawak ke mega Presiden Rise Up disadang ngetuai Aum Komiti Eksekutif Rise Up ke-36 bepalan di The Plaza Seoul Hotel ke Belak Digulu. Raban Ari Menua Bukai nyengkom Thailand, Singapura, Taiwan, Korea, Jepun, Australia, New Zealand enggau Fiji. Perkara ke dekat disebut ba aumnya bekaul langgur dekat nyiri Timor Leste jadi kaban Rise Up pejurai ke Riput Pemansang Upis Rise Up di Kuching serta Riput Aktiviti Zon Utara, Tengah enggau Selatan serta Sayap Induk Ungkup tahun 2025. Kelimpah harinya Premier Sarawak enggau Exco Bukai megak dipelabak dekat mutus alai ngatur aum besai Rise Up ke 21 2026 serta perkara bukai ti berarti ke pengeransing negap komuniti Islam serantau bak bidang dakwah serta pemansang sosioekonomi. Muak kelemai Datuk Petinggi Abang Zohari disadang berjadi ke Tadika Korean Muslim Federal KMF, penguat nyeruri Seoul Central Mosque enggau Upis Halal KMF. Ia megadeka nguluk program penerang pandak bergulai enggau kaban KMF sepedau nembuk ke penemuai gawat dua hari ia ditu. Premier Sarawak diserang pulai baru ke Kuching hari Empatu. Seraya Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah ke anugerah The Order of the Rising Sun, Gold and Silver Star, ari Maharaja Naruhito Siti Basa Besai Ukai Seminak Ngagai ia aja, tang megak ngagai semua rakyat Sarawak. Nitih kuya bahasa besar dari perintah Jepunnya mandang ke pengandal serta bahasa dunia ngagai pengeransing Tegut Sarawak negap kerjasama ekonomi serta ngemudi bidang kuasa oleh dikenak baru ngau teknologi dudiari. Pada umumnya hanya tiga penerima daripada dua negara yang menerima anugerah serupa dengan saya. Dan saya rasa bahawa ini adalah satu penghormatan kepada negeri Sarawak. Kerana yang menerima itu adalah mereka yang telah banyak menyumbang kepada bukan saja perhubungan antara negara mereka dengan Jepun, tetapi yang telah mencipta beberapa pembangunan ekonomi yang agak tinggi di antara mereka dengan Jepun. Ku ia maya dirandau Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS ngau TVS pengundah nerima anugerah The Order of the Rising Sun Gold and Silver Star ari Maharaja Naruhito di Istana Imperial Tokyo hari 2. Premier Sarawak Madah Baru Bahasa Ari Antarabangsanya ngayan ke dunia ngaku penyulut polisi pemansang negeri lebih lagi bak nyerungkai bidang baru ti berarti ke pemeruan rampak menua serta pengelantang rakyat. Tapi yang penting ialah mereka mengiktiraf bahawa kita juga meneroka ke bidang yang baru dalam era yang baru ini, dan mereka rasa bahawa kita sudah bersama-sama dengan negara yang hendak melihat dan juga meneroka dasar-dasar yang akan memberi kelebihan kepada kelestarian alam sekitar dan juga untuk menambahkan pendapatan rakyat dan household income. Berbangunnya, Datuk Patinggi ngarap pengawak meri anugerah besar itu nyadi peransang nembiak Sarawak majak ransing nempak penyulut bak tikas global. Saya rasa bersyukur kerana nampaknya. Saya adalah satu-satunya yang menerima anugerah ini di Pulau Borneo dan juga satu-satunya, tak banyak yang menerima anugerah ini. Dan ini bermakna bahawa anak Sarawak, kalau mereka fokus kepada bidang-bidang yang baru dan mencapai kejayaan, dunia akan mengiktirafkan kita. Berita nangkannya, Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini, Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi, nerima penemuai basa ari Duta Besar Norway ke Malaysia ti baru, Her Excellency Marianne Folsan, di Astana Negeri Sarawak, Petrajaya hari 2. Tuju penemuai basanya dikena berkelala serta negap agi kaul kerjasama dua menua antara Perintah Norway enggau Negeri Sarawak lebih lagi bak bidang kuasa ulih dikena baru, pemeruan rampak menua, pelajar enggau ekonomi gadung. Antara perkara ti dikerandau nyengkaum pengulih besar kerjasama Sarawak enggau Norway bak bidang kuasa gadung enggau inovasyen teknologi, seriris enggau juluk pemansang negeri Manggai tahun 2030. Her Excellency Marianne Folsan megak madah pengeransing Norway dekat berkongsi pengelandik enggau teknologi moden bak bidang kuasa ulih dikena baru enggau pemeruan rampak menua ngenang Norway siti ari menua pengemudi global bak sektor kuasa gadung. Berita bukai, Upis Menteri Pemansang Induk Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti KPWK nerima manah pengeran Raban Polis Diraja Malaysia PDRM Sarawak meri perhati ngagai pengawal munas salah guna dadah enggau substans di negeri itu. Menteri KPWK Datuk Seri Fatimah Abdullah Madah pengawalnya serius enggau Siti hari 13 isu sosial besar ti diperhati ke KPWK ianya mutar salah guna dadah enggau utai ditagang. Dan antara kenyataan yang sangat menggembirakan kami ialah yang bahagia Datuk ini akan memberi fokus yang tinggi terhadap isu dadah dan substans, penyalahgunaan dadah dan substans di negeri Sarawak. Dan ini satu fokus area bagi kami di kementerian, iaitu daripada 13 isu sosial antaranya ialah menangani isu dadah dan substans. Ya. Ia nibar ke jakuknya lebuh dirandau media lebuh nerima penemuai basa Ari Kepala Polis Sarawak Datuk Muhammad Zainal Abdullah Dito Ari 2. Ia megak meri pengagati ngagai Datuk Muhammad Zainal ti udah dipadunya di Kepala Polis Sarawak lalu madah ke pengawal netap ketika penyulut gawak KPI ngagai Ketua Polis pelilihnya siti cara proaktif nentu ke penemban pengawal nerit ke adat bak renggat baru. Malah saya juga tahu bahawa beliau telah ada dia beliau telah meletakkan KPI kepada ketua polis sampai di peringkat daerah ya. KPI dari segi penguatkuasaan ini, penguatkuasaan untuk memastikan tangkapan ya, tangkapan kepada individu yang terlibat dalam sama ada dari segi penggunaannya atau mengedarnya. So KPI kepada ketua polis di peringkat daerah sampai ke peringkat daerah. Dan dari situ di tempat saya sendiri, di daerah saya sendiri, saya tahu bahawa dari segi penangkapannya sangat jelas sekarang ini bilangan yang ditangkap sama ada mereka menggunakan dadah ataupun mereka memiliki, dia ada kategorinya ya, memiliki dadah. Ko Datuk Seri Fatimah KPWK mereti ke kaul erat enggau kerjasama strategik bergulai enggau PDRM ti ukai seminak merik perhati ngagai isu dadah hajak tang megak mungkur bermacam perkara sosial bukai nyengkau berjamah bak ruang bilik nembiak bertubuh bisi serta nyamah induk enggau nembiak mit. Dan kami berharap bahawa PDRM di bawah kepimpinan beliau akan terus ber, kami akan kita berharap akan menjadi terus ya, rakan strategik yang mantap dalam menangani beberapa isu yang lain seperti teenage pregnancy, domestic violence misalnya, keganasan terhadap wanita dan kanak-kanak. Sama datai Sapit Menteri Pemansang Indu enggau Nembiak Mit, Datuk Rosey Yunus, Sekretari Mendam KPWK, Datuk Felicia Tan Iya Hua sereta temuai dipebasa bukai. Lalu tu berita kepenudi. Sarawak Digital Economy Corporation SDEC nurai sejarah lebuh ngelancharka AI Unmanned Mart keterubah di Malaysia ke alai semua pengawa ngena teknologi Artificial Intelligence AI, Internet of Things IoT enggau Computer Vision ti meri peneleba bebeli ke barang scan shop and go. Chairman SDEC Tan Sri Muhammad Morshidi Abdul Ghani madah AI Unmanned Mart nya siti ari pemujur besai ngamatka aspirasyen di baruh strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030 enggau Pelin Digital Ekonomi Sarawak lalu negap juluk perintah negeri nuju ekonomi nadai ngena mata duit enggau bepugu ke data manggai 2030. So like I said, that is powered by our AI and our AI, IoT technology. It will operate 24 hours per day, 7 days a week, 30 days a month, 365 days a year. Ku iya lebuh ngelanchar ke AI Unmanned Mart di Baitul Makmur 2, Petra Jaya kena hari 2. Ia madah pengawaknya mandang ke bakani elemen ekonomi digital majak ditarak bak penghidup rakyat besari-sari. This is one of the effort when government talk about digital economy. Kita dah ada digital economy Sarawak Pay dah ada lah. Digital economy ada parking sekarang lah. Ya, semua digital economy. All that are digital economy. So today this one is e-mart, smart punya marketing, smart, Tap and go. Tap and go, tap and go mart. Namanya tap and go mart. This is part also of the digital economy. Dikuasa ngena teknologi temaju SDEC ngau Akayan Solution Sendirian Berhad jadi operator pasar nadai ngena mata duitnya meri penelebak bebeli ke barang autonomi 24 jam. Ngena sistem kamera AI, sensor rak pintar ngau algoritma belajar ke mesin, pengguna semina scan kod QR aja ngena aplikasi S-Box AI maya tamak. Milih barang ngau pansut ti enda ibuh berintai bak kaunter bayar. Bayar dekat diproses automatik dengan S-Box AI wallet ngasuh sidak ti bebeli ke barang ngasai penelebak jampat, muntang ngau nadai ngena mata duit. Seraya Tuai Pegawai Eksekutif SDEC Dato' Insinyur Teknologi Sudarnoto Osman Madah, pengawaknya kelai jerana baru buat pejalai Sarawak nuju penghidup negeri pintar. Nakak tu dulu beli tenu kasiban bergulai dengan aku Crispin Fowler. Sebelum ngujung ke berita, aram kita sama like, share, ngau follow semua platform media UKAS. Nyengkau portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube untuk berita pemadu baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin UKAS ngau medak Premier Sarawak bulih anugerah The Order of the Rising Sun Gold and Silver Star hari Maharaja Naruhito di Istana Imperial Tokyo kena hari 2. UKAS #SaluranInformasiRakyat.